Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам маршалла ду. ХӀара цхьа рогӀера ролик йийр ю ас аьлла, дош делла вара со. Цхьацца болчерга делахь а дуьйна тахана кхана бохуш, иштта ца луш Ӏаш вара. Цхьа дукха яхйийр яц аса по мере возможности. Цхьацца болчеран хаттарш, оцу наха хьадеш долу къамел, шен цу къамел сразу довзийта, Нохь-пайхамар хурдкемах лаьцна ду, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цхьацца болу вайн наха, вай мотт буьйцуш болчара, вай нохчаша, тӀаккха хаттарш ду церан лаьтташ дона. И Къуръан тӀехь цхьана меттехь лаха аьлла меттиг яц, я и карор ду аьлла меттиг яц, бохуш дона. Цхьацца иштта ойланаш ю церан, тӀаккха и стен тӀе бохку гӀерташ. И лаха аьлла меттиг ца хилча, карор ду баьхна меттиг ца хилча, и леха а оьшуш дац, цунах и ду бохуш хӀуманаш дийца оьшуш дац, мегар дац бохург ду церан иза. С одной стороны, цара дӀаойла ши, цара бохуш дерг нийса ду. Цара ма баххара и делахь а и нийса ду, со цаьрца къийса вала и дац баха йиш яц. А кхечу агӀор дӀаойла ши, и тайпа хаттарш соьга, со санначуьнга а ца луш, кху ислам дин девзаш нах ма дац. Ислам дин девзаш болу Ӏелам нах буй, цаьрга деллачу дика дара уьш дона. Дика дин девзаш верг дона, ша хӀун дуьйцу а хууш, ша дуьйцучунна бийца бух болуш волниг вуй. ТӀаккха ши-кхо элп Ӏамийна, цхьана жайна перевод Ӏамийна, Ӏахина къамелаш дарх-м цунах гӀуллакх ца хуьлу. Иза Ӏилма девзаш ца хуьлу иза. Ӏилма довза а девзина, цунна тӀаьхьа кхин йоккха хан еза, дуккха а дона, къахьега дийш болх бу иза. Цундела таханлерчу дийнахьа ас юха сайн къамелехь керла даккха лаьцна, хӀума со дин девзаш стаг вац шуна, ислам дин. ТӀаккха Дала мукъ лахь бусалба ду вай, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш, саллаллаху Ӏалайхи салату вассалам. ТӀаккха цхьацца меттигашкахьа оцу хурдкемах лаьцна ас дуккха хӀуманаш, Ӏалайхиссалам, Нохь-пайхамар дуккха хӀуманаш, дукха аьлча а, амма харц хила мега со, сайн ницкъ кхочу барамехь, сайн хатта йиш йолчохь я дукха вай. Хоьттуш дуккха хӀума таллайча юха, тӀаккха дона, сайна дона довзийта хеташ лелла со. ТӀаккха Нохь-пайхамар хурдкема, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала ша и шуна лардина баха. Лардина шуна и ша. Сохранил, боху цо. ТӀаккха ша динарг, ша реза воцчу къоман тӀехь ша динарг дагадогӀий шуна, хууш цхьа вуй шу баха. ТӀаккха цо сохранил бохуш хилча, для чего-то он сохранил. Иштта ца хуьлу иза, вежарий. И цхьаъ ду. ШолгӀа, цунах лаьцна дуккха а дийцина дийцарш, именно цӀе а йохуш, Нохь-пайхамар хурдкема ду и бохуш ца дийцарх, Ӏалайхиссалам, цу тӀе боьлхуш некъаш болуш дийцина эвлаяаша дуккха хӀуманаш ду. Вайна цхьацца болчарна лаахь, ца лаахь, уьш реза балахь, бацахь а дона, и эвлаяаша дийцина долу, хир ду баьхна долу хӀуманаш, къаьсттина вай махкахь дуккха а хӀума хилла ду. Вай бӀаьргашна ган а гуш, вай лергашна хаза а хезаш хьадогӀуш ду иза. КхидӀа а хуьлуш хьадогӀуш ду. ТӀаьхьара зама герга гӀоьртинчу хенахь, оцу адамийн бӀаьрса дӀаэцна хир ду баха. Дала лардойла вай цу тобанах. ХӀумма гуш хир бац баша. И бохург уьш действительно незрячий хир бу бохург ма дац иза. Вайна тахана гуш ма ду хьал. ХӀокху дуьнен чу хуьлуш яккхий билгалонаш ю. Даккхий Ӏаламаташ ду дӀахуьттуш. А вай, вай леш кӀезиг ду вай. Цуьнца цхьа хьахош ца хеза вайна, дуьйцуш ца хеза вайна. Цуьнан ойла еш стаг ца го, кӀеззиг го вайна. Вай ютуб чу вахьа хевшина, нохчийн юкъахь цӀеллиг цкъа ца хилла долу цхьа осала. Цхьа къоршаме ваьлла къамел дан ца лаьа суна. Цхьа яхь-юхь йоцуш. Цхьа наха цхьа хӀума леладо. Вахьа хевшина цу чохь догӀна. Ма чӀогӀа элира ахь, брат. Хьо чӀогӀа вон, брат. Хьо къаьхьа де дон, брат. Продолжай таким дон духом дон, так как бохуш дон. Цхьа тамашийна хийцаделла-кх вай. Вайн гонда хуьлуш дерг вайн гуш дац. Нохь-пайхамар хурдкема АллахӀ Делан къайленех цхьаъ къайле ю. Шен гӀан-зама тӀекхаччалц къайле яьккхина къайле ю. Сайна хетарг ду шуна дуьйцуш дерг, Аллаху аӀлам. Цундела ца язъяйтина цо Къуръан чохь цхьана меттехь аьлла хета суна. Вай хӀинццалц цхьаллиг цхьа да Нохь-пайхамар хурдкема лоьхуш ца лелла, я ду бохуш ца лелла. ЦӀа багах догӀуш хезий шуна? Хьо Нохчийчохь догӀун, сийна цӀе яьлча санна боьдуш догӀун, унда ши тӀом болчу хенахь цкъа и дуьйцуш хезий шуна? Де ма дацара, и цул хьалха а дацара. Шен хан-зама тӀекхаччалц Дала шен къайлаяьккхина къайле цхьана а дена хӀокху дуьнен тӀехь хуур йолуш яц иза. Хаийтур яц АллахӀ Дала. Эрна дийца а ца оьшу, лело а ца оьшу. Шен хан-зама тӀе ма кхаьччехь, хастам хилар ву. Цхьацца бахьана хӀоттийна, цу бахьанца дӀадолийна, цу тӀехь белхаш дӀаболийна. Аса хьалха сайн къамелехь ма-аллара, цхьацца бахьанца ма ду хӀума АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу вайна хӀоттош долу, дӀадоладайташ долу. Дуьнен чу валар, чаккхе вахар шадерг бахьана ма ду вай. ТӀаккха и хилар аса юха а боху, сан цхьа шеко яц, Аллаху аӀлам. Таханлерчу дийнахь и гуш даьллера аьлла, вай паргӀатдалла, вай догӀун ши тӀам дӀа ца бохуьйтина ваха ховша йиш яц, я цхьа некъ бац вайн хӀума лело. Вай де, хӀара Дела латтадора, АллахӀ Дела латтадора дуьне шадерг, шен луъушехь, шен луъург саца а сацийта. Шен луъушехь, шен луъург догӀун хила а хилийта, хьалха АллахӀ Дела латтадора, вай хӀокху дуьнен чу йоккхучу хенна, хӀокху нохчийн мохк аьлла догӀун кхунах цӀе а товайтина вайга догӀун, хӀокху нохчийн мохк ваха ховшийна вай. Нохчийн истори гучуяккха гӀерташ ву бохуш, юха а тӀаккха а боху ас догӀун. Нохчийн истори яц догӀун Нохь-пайхамара хурдкеманца, Нохь-пайхамарца, Ӏалайхиссалам. Прямой касаться деш хӀума дац. Цхьа определённый, отдельный къоман истори яц уьш догӀун. Иза шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш деш къамелаш ду. ТӀаьхьара зама герга гӀерташ хилар билгалонех яккхийчарах билгало ю иза. Дала мукъалахь, иншааллахӀ, Маьхди гучуволу хан а, вас вешан Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам. Маьхди гучуволу хан а, иншааллахӀ, миска боберий бусалба нехан дуьхьа. ХӀокху дуьнен чу бехк гунахь доцуш хӀаллак мел беш болу бусалба нехан дуьхьа. АллахӀ Дала герга гӀортавойла и хан. И гучувалар бакъо харцо хӀокху дуьнен тӀехь яржар, къаьстина догӀун, бакъо харцо, бакъо тола а тоьлуш, харцо эша а оьшуш, Мухьаммад-пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, паргӀатдаккхар. Са цигахь кхин тӀетохий, дӀадаккхий хӀума дац. Со догӀун нохчий вац бохуш, ойла егга а даьжа догӀун. Нагахь санна со нохчо вацахь, суна Нохчийчохь цхьа а дац ца хета нохчий догӀун. Ас вай къоман хӀума ала бохуш дац шуна иза, и цхьа шаьш догӀун, мичара бу, хьенан бу ца хууш догӀун цхьа нохчийн мотт буьйцуш шаьш догӀун. Цхьа нохчашна дона къаьсттина постоянно цхьа дика болх беш ду шаьш бохуш дац. Нохчашна кӀел ког туьйсуш хилла, вайна юкъахь Ермоловский и подаркаш дона, сталинский подаркаш дона, иштта биссина дона, хьан баьржина бу ма бай уьш вайна юкъахь дона. Цаьрга баха ас дона, даккха. Суна Ӏиттарш ма е, ас шуна Ӏиттарш йийр яц, вай бусулба нах дона, даг чохь, даггара къобалдина тӀелаьцнарг, иза АллахӀ Далла бен хууйла дац, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла, и чӀагӀдина волуш волу стаг, иза вай бусулба ваша ву дона. Иза со санна галвала а мега, кхидерг хила а мега, Дала ларвойла галваларх, тиларш бахарх. ТӀаккха вай вовшийн гӀердуьйлуш дона цхьа, цунах дона цхьа паникаш йохуш дона, оьрсийн маттахь аьлча. ХӀуманаш лело ца лелош, ваьшна юкъахь дона, вай цхьа доьзал буй хууш, цхьа вежарий, йижарий дуй хууш, ваьшна юкъахь дона вай дерг дона, нислур ма дай вайга, вай нисделчхьана дона. ТӀаккха вай нисдала, уггар хьалха вайна езаш ерг хӀун ю, уггар хьалха вайна дезаш дерг, ламаз вай деш долу цхьа а шеко яц, цу тӀехь пхи ламаз дона, бусулба стагана тӀедиллина ду, дан дезаш ву иза, цунна лаахь а ца лаахь а дона. И ламаз ша ма-дарра дона, нийсо юй, харцо, бакъо и стаг къастош вацахь, цунна беш долу ламазах пайда бац, и цо лелочух пайда бац, я и бусулба ву ала меттиг яц. ТӀаккха уггар хьалха дона, массо а хӀуманах дуьнен тӀехь оьшуш ерг нийсо ю, бакъо ю. Бакъонна тӀехь хила веза стаг, нийсонна тӀехь хила веза. Тешнабехке хила ца веза, зуламе хила ца веза. Ахь бакъо лелайчхьана, и бакъо АллахӀ Дала толош ю иза дона. Мичча меттехь делахь хала керташ тӀехӀиттаелайта АллахӀ Дала, хьо оцу бакъонна тӀехь мел лаьттар ву, хьо зуьйш дона. ХӀетте а дона, хьо зен ца оьшуш, цунна-м хьо вевзаш ма вай дона, атта а дая. Но, тем не менее, и зера белхаш леладо-кх цо. Дика хууш верг АллахӀ Дела ву. Цундела таханлерчу дийнахьа Нохь-пайхамар хӀордкема, Ӏалайхиссалам, карийнера аьлла, нохчий базлуш бац шуна. Я базлур бац шуна. Кхечу къаьмнаш хьалха ша вазван гӀерташ волу стаг, я кхечунна хьалха ша вазван гӀерташ волу стаг, иза ша сий доцуш стаг ву. Яхь, юьхь йоцуш дона стаг ву ала меттиг бац цунна. Динехь хьан хьала вахьа мегош, мегаш хӀума дац иза. Таханлерчу дийнахьа нохчаша дан дезаш дерг хӀун ду, соьга хаьттича? Нохчий дуккха къаьмнаш хьалха гӀиллакхашца а, гӀуллакхашца а хьабаьхча дона, яхьца а, доьналца а дуьнене диллича, хууш ма дай вайна дона. Дуккха хӀуманаш тӀехь АллахӀ Дала дуккха дика делла буй нохчий дона. АлхьамдулиллахӀ, делахь къаьмнаш хьалха вахьа хуьйшуш, тхо иштта дуй, вуьшта дуй бохуш волу, тхо бохуш волу къамел, иза уже нохчо вац. Цхьа хӀума цӀена дац цуьнца дерг. Цундела магний мегар доцуш долу хӀуманаш дийца мегар дац. Йо, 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 хӀума дуьйцуш ду ша. ДӀабохуш ма ду дона. Нохь-пайхамар хӀордкема карадара бахьана ду хьуна, АллахӀ Дала карадайтар, Ӏалайхиссалам, Нохь-пайхамар хӀордкема, Ӏалайхиссалам. Иза тӀаьхьара заман герга, денош герга гӀерташ хилар ду-кх. Кхин цхьа хӀума дац кхидерг. Бузулчу дегна ойла луучунна а дона, ойла а дона, жимма мозг меттахъяьккхина ду-кх иза. Кхин хӀума дац кхидерг. ТӀаккха гуш даьллачул тӀаьхьа цуьнга хьовса оьхур буй нах дона, цунах дона, цхьа хӀуьнах динарг дина, муьнах динарг дина, оьхур бу дайх дона, хӀунда ца оьхуш бу, совгӀур вара иза, тахана сан жимма аьтту таро хилча дона, хӀокху дуьнен тӀехь миччанхьа и реально дона, и ду, и гуш даьлла аьлла дона, цхьа меттиг дона. Дукха болчаьрга къобалдан долуш, со ма гӀур вара цига дона, дукха хӀума ду иза дона. Со санна дона, и нах оьхур буй, ширк дуй, важа дуй бохуш берш дона, хьалха а белла гӀур болуш бу цига. къамелаш тхуна дан ца вуьйшуш тхуна. ТӀаккха сан кхин цхьа дехар дара. Бакъалла а дона, сан цхьа дуьйцуш долуш дона, къамелаш деш Ӏедал дац сан. Вай нахе, вай мотт буьйцу нахе. Сан номер шуна хууш ю массарна а, дӀаязъеш еш ю, цхьана а дехьа лечкъош яц. Я цхьа а ма лечкъош вац. ХӀокху ютуб чу гӀена, хӀара ролик шух, бакъдерг суна сайна сайх эхь хета, вигар яккха ца ло, я сайн даг нис дона, сайн дагахь дерг дона, дӀа ца алой, иза коьрта чохь дерг дона, дӀа ала ма волаллехь дона, и хӀара сайн ца езаш хилар тӀехьажийнарг бӀаьрг бахьанехь, дицло коьрта чу иза дӀадолу суна. И телефонна хьажа цхьа хаттар оцу чохь дона, комментарий язйо, кхин язйо, цхьа хаттар ду, дӀахӀотто цо чохь. ХӀара иштта хӀунда ду, вуьшта хӀунда ду аьлла. Хьажа, сан ваша, делахь телефон хьатӀаво, я хьайниг хьалавоза дӀатӀаво яра хьуна аьлчи, телефонаш дӀасаелла дона, кхераме зама ю, хӀара дуй, важа дуй аьлла дӀадуьйлуш. Цхьацца беш дона. Оццул чӀогӀа кхуьйсуш валахь дона, ма язъе соьга хӀумма а дона. Хьадуьйтан сан. Соьга хӀумма ма язъе. Соьга хетта а ма хетта, со чу гӀена дона хьуна. Ши сами вахана хьуна ответить дала йиш ша яц цкъа далахь дона. ШолгӀа дала суна лаца лаьа дона. Ас суна цхьа хӀума кхул дуьнен тӀехь вехаш волу стаг данный момент WhatsApp чухула тоьхна, кхин а дина Viber чухула тоьхна, Viber чухула тоьхна, вуьшта телефон тоьхна, связи вала йиш йолуш вац иза. Хабар ма ду иза. Ас хӀуттен гамон ца боху шуна иза. Валлахи, ца боху, гуш верг Аллах Дела ву. Просто и ша дона, оцу стагаца къамел дан шена лууш ца хилчи, оцу комментарий юккъе вахьа хаьа дона, оцу чохь ма язйина иза. Хьо нохчо валахь дона, хьо бусулба валахь. Хьайн цхьа реально хаттар далахь дона, пожалуйста, дона, сох чу хена, аш цхьа хаттар ду, юха Ӏа ма ца лой дона. Ойла йой, йой, йой дона, делахь цхьана агӀор дона, дӀаала деза оцу стаге али, со хӀокху чу вала верта даккха дона, ва ца ла дона. Со хӀокху чу вийла дезаш вац, вот даккха, ца езар хӀума дона. Со цхьана дена хьалха цхьа кураллаш еш вац шуна. Сайн ца дезарг ца деза баш, хӀумма ца бац. ТӀаккха ас ма-аллара, аша дуьйцуш долу дона, цунах цхьа хӀуьнах динарг дина, минах динарг дина, хӀара дина, важа дина дона. Нах оьхур бу шуна, хьовса оьхур бу шуна. ТӀаккха, Аллаху аӀлам, Аллах Дала пурба лахь ца хаьа суна хӀун хир ду. ТӀаккха уьш мел оьхур бу ца хаьа, я дуьне мел лаьттар ду ца хаьа, я кхунах хӀун хир ду ца хаьа. Хьан гуш долу хьелаца адаме дилличи, хӀокху дуьнен тӀехь массо а меттехь хуьлуш дерг дона, цхьаьллиг цхьаъ дона, дай воккха ю ма дац. Иза ду вайн гуш дона. Делахь иза ца гуш, важа ца гуш дона, хӀара бага екем бе, кхин цхьана а хӀуманна гунахь долуш нах къаьстина дукха бу вайн. К сожалению, дона. Шайн дона. Ца хууш долуш долу хӀума дуй. Дала, Аллах Дала ма боху, и ца боху аьлла цхьамма деш дерг дона. Нагахь санна и цхьамма ца боху бахахь дона, и биснарш харц боху, или и хӀара харц вона, и биснарш хӀара баха бохуш цхьамма баха боху, важа харц вона. ТӀаккха уьш вовшийн уьш къийсалуш болахь, аьллий ца аьллий бохуш, значит, царна цхьана дена ца хаьа хьуна хӀумма. Оцу тӀе дуьйцу иза дона. Церан версиш, мнениш хуьлу цунах даккха. ТӀаккха нах леба ца вуьйш дона, шайна хаьа цхьа тӀе бийза бу шен. Уьш боху ду и къамел деш берш баха аса. Цхьа жима стаг ву, цхьана Европехь ву, цхьана ца ваьлла суна, цхьа воцийна факт хууш ду иза. Вахана, юьхь-сибат дац цуьнан гуш дона цхьа записать дина, и цуьнан. 20 тафсир далийна ша боху. Ойла еш, хьовш болчаьрга баха ас, шайн Деле пайхамар дуьйш дона. Ойла еш, оцу стага дечу къамеле ладогӀийша цкъа. 20 тафсир далий шуна ша боху цо. Хьенех аьлла, оцо аьлла, хьенех аьлла, оцо аьлла бохуш, цӀераш йохуш дона. Цхьамма Арарат юьйцу, цхьамма Египет юьйцу, цхьамма дона Ирак юьйцу, вукхо дона цхьа хӀуна динарг юьйцу. Уже йиъ-пхиъ меттиг къаьстина ю церан. И 20 тафсир юккъахьа, и цара мел юьйцуш йолу йиъ-пхиъ меттиг къобал еш ву иза. Цхьана Ӏаби хила йолуш йолуш ма дац иза. Цхьа барт хилла сецца баьлла бу боху цара цуьнан. Муха бу дохуна, хьенех хӀокхахь ду бах, хӀокхо хӀокхахь ду боху. Ас боху дохуна, иза церан мненеш ю уьш дохуна, церан версеш ю уьш, кхин хӀумма а яц. Кхин хӀумма а дац. Барт хилла сецца даьлла долуш долу хӀума цхьана хӀуманна тӀехь соцуш ду. Цхьа хӀума бен хуьлуш дац. Барт хилла сецца даьлла долуш хӀуманна тӀехь кхоъ, диъ, пхиъ дакъа хуьлуш дац. Вай хӀинца бусалба дин, ислам динехь ма-хиллара кегар бора дӀабуьйцуш берг. ХӀара, иншааллахӀ, Маьхьди гучуваьллачул тӀаьхьа дохуна, баха ма боху оцу Маьхьдис, хӀокху тӀаьхьара заманийн молланийн Ӏилма практически признать дийр долуш дац. Ца дичи бехк бу цунна. Бехк бац. ТӀаккха. Оха а баккха дохуна, аса а баккха тӀаккха. 21-гӀа тафсир ду кхунна. И нохчийчу хьадо аьлла. Аса юха-юха дуьйцур дац хьалха сан роликехь, со цига гӀортар, аса дийцина долуш долу и гӀан, сайна цигахь гинарг, оцу гӀенах гинарг, юха со тӀекхийтинарг АллахӀ Дала. Суна сайн гинарг хӀун ду хаьа. ГӀудаш, вежарий, йижарий. Цундела со-м воьхна йиш вац. Делахь аса бохуш, вай нохчий бохуш болчаьрга, нохчийчу ваха хурд-кема карийнера аьлла Нохь пайхамар, Ӏалайхиссалам, кураллаший, сетташий дохуна уьш цхьа неуместный ду шуна юмаш, наоборот, делха дезаш ду-кх вай дохуна. Де буьйса а доцуш дохуна. Кхуза хьаоьхуш болу, вай нохчаша дан дезаш дерг хӀун ду дохуна, кхуза хьаоьхур болуш болу, Делан пурбанца АллахӀ Дала уьш и хетахь, кхуза хьан тӀеоьхур болуш болу нах, царна дохуна ислам хазалла, ислам дин хазалла дохуна. Массо а агӀор дохуна, максимально дохуна дӀагайта йиш ю. Царна ислам дин хаза далийта, ислам дин нийса дуй хаийта, ислам дин цӀена дуй хаийта, ислам дин дохуна хӀокху дуьнен тӀехь мел болуш оцу боьха хӀуманаш преподнести ма-дарра дохуна, къаьмнаш дохуна, и бакъ доций хаийта дохуна, иза тӀехь болх бан дийш ду-кх вай. Вай сетта дийш ду, ца моьтту шуна. Вай истори йора бохуш дохуна. И къамелаш деш берш шайн цӀахь беза. Шайн маьнгина юххе дохуна, цхьа уггар вахаржина дац, шайн чохь дан деза и къамелаш дохуна. Хьаьнга-хьаьнга дийцийча, хьаьнга-хьаьнга дохуна, бахийташ ца хилла вай ворхӀе дешкахь дуьйна хьа а, я цхьана меттехь дуьнен тӀехь адаман юккъехь лелаш долу хӀума. Ца хуург, хетарг, шен хьагӀ бода а лелош волу стаг, иза цо цкъа а дохуна, цунах пайда бер бац, цунах зулам дер ду. Тахана нохчийн къам дохуна, чӀогӀа къам ду, нохчийн къам чӀогӀа цӀена къам ду бохуш къамел деш верг вуй, иза цхьа а шеко йоцуш зулам дахьаш ву шуна, и зулам да ву шуна. И питане Ӏоьрг ю шуна. Аса иштта дохуна цхьаъ оьгӀаз дийцина дохуна, биссинчара суна бехк ма билла, аса дохуна, юха дуьхьал дӀабаха, хӀинца оха чу гӀула баха, юха дуьхьал эр ду, ша реза вац чу. Эр ду, къаьсттина дохуна, билггал сайна вуй хууш волчуьнга эр дац, хьаьнга-хьаьнгара. Нохчий кӀеда-мерза хила безаш бу дохуна, хӀинццалц ма-хиллара. Нохчий цкъа а ца хилла тешнабехке, зуламе, я нахана тӀелеташ дохуна, я нахана дохуна зуламаш деш дохуна. Нохчий чӀогӀа наивный къам ду, кӀеда-мерза а бу, дог кӀеда а бу, бӀаьргах хи атта долуш бу, амма бакъдерг дийцича, маӀарш дуккха къийсийча дохуна, кхайкхийташ бу. И массо а агӀор АллахӀ Дала вайна делла дика ду. АлхьамдулиллахӀ. Аса ма-аллара дохуна, Ермоловна тӀера дуьйна хьа, Сталин тӀекхаччалц дохуна, вайна чу кхиссина йолу и шай дохуна, и подаркаш юй, церах тиъна тӀаьхьенаш, уьш дохуна, шайхиг дохуна, вахчохь дан гӀерташ деш бу, дина бу. Адаме диллиш дохуна. На данный момент вай хӀинца всё равно гой хьуна цхьана агӀор дохуна, цхьана нохчийн, цхьа и санна болу нах цхьа мелла къоржаме дӀа ца аьлча, ца кхета уьш дохуна. Иза цхьана агӀор чӀогӀа хала хӀума, дика хӀума дац, иза ца аьлча ца долу цаьрга дохуна. Цундела комментарий чохь ма язде, цхьана меттехь дона. Я цхьана меттехь йийца ма йийца. Нохчий чӀогӀа буй, нохчий хӀорш буй, нохчий уьш буй дона. Тхуна тхаьш тхо муьлш ду хаьа шуна, аша ца дийцча дац. Аша дийца оьшуш, аша дош дала оьшуш хьал дац тхо иза дерг. Нохчашна шаьш муьлш ду хууш ду шуна. Хьо дуьненна а хаьа шуна. Цундела шайна ца хуург ца юьйцуш, тхуна шайн бала боцург ца юьйцуш Ӏад де. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала бусалба дин толадойла, хӀокху дуьнен чуьра харцо дӀа а оьцийла, бусалба къам паргӀат а доккхийла, юха а тӀаккха хӀокху дуьнен чу болу мисканех дуьхьа уггар хьалха АллахӀ Дала маьхьарий вохана герга а хӀотта. ГӀортавела, гӀортавела. Массаьрга салам-маршалла ду. Бехк ма билла суна юха. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла.